Awas ini awas. Sulah. Ya ya. Bet perang. Bet perang. Bet pegangan. Oke, just mantap kita di Green Canyon. Green Canyonnya Gunungkidul. Mantap. Just. Oke, kita udah naik kapal di Terjun. Kita akan kembali di gaesss tadi. Karena kita udah selesai flying fox ya. Pemandangannya cukup indah ya. Kiri ada tebing, di sini ada tebing, kiri, di kanan juga ada tebing ya. Nah ini ada dua orang yang mau. Sudah sampai setelah 30 menit perjalanan. Gimik. Oh, Pak Sopi. Kita belajar ke mau ngeliat. Kita naik. Bismillah. Pak. Boleh, Pak. Kita